Yma nawr, dy presenoldeb di, a ddolar di. Bore da, ffrindiau, croeso I Gersalem bore yma. Mae'n hyfryd iawn eich gweld chi, ffrindiau o bell ac agos. Lot o ffrindiau o America yma. Gweld rhai pobl nôl o coleg hefyd, croeso nôl Essex. A rhai pobl nôl o'i gwyliau. Helo hefyd I bawb sy'n gwylio o adre. Da ni yn ymwybodol fod yr hyn Covid wedi ail ymweld â rhai o deulu Gersalem. So, da ni'n cofio amdano nhw a gobeithio bydden nhw yn cael eu cadw mor iach a sy'n bosib. So, dwi'n mynd I fynd syth mewn i'r cyhoeddiadau gyntaf bore yma. So'r peth gyntaf ydy atgoffa chi ynglyn â gwyl Caersalem da ni'n trefnu. Si fod... Ti'n dod fyny gyda'n? Hold on. So, gwyl Caersalem, mae o ar ail benwythnos Gorffennaf, yr 8fed i'r 10fed o Orffennaf. Mae yna lun neis ohono fo fod fyny. Na ni, hyfryd, dyna ni. So, fel da chi'n gallu gweld, os oes gennych chi campervan, gewch chi ddod â campervan. Os oes ddim gennych chi campervan, gewch chi ddod â bwyell. Neu gewch chi ddod â gitar. Ond o ddifri, mae Glan Morfa ydy'r darn o dir. Mae Iwan a Delyth bia jyst I allan Gynarfon, so da ni'n ddiolchgar iawn I Robertses am roi croeso I ni yna. Fydd na rai pobl yn gwersylla mewn pebyll, fydd na rai pobl yn dod â campervans, a fydd na rai pobl yn jibio a mynd I gysgu adre, ond yna am y gweithgareddau. Felly, erbyn Sul nesaf, na I wneud taflen yn sôn am yr holl weithgareddau bydd yn ystod y dydd, mwyn I chi falle sydd ddim isio neu ddim yn gallu aros o bod beth sy'n digwydd yn ystod y dydd. I chi... Da ni angen gwybod pwy sy'n dod, mwyn I ni wybod faint o fwyd I baratoi ac yn y blaen. Felly, os ydych chi eisiau dod, sa chi'n gadael I Delyth, wybod mor fuan a phosib, ond o leiaf wythnos cyn y digwyddiad. So, dwi'n meddwl, so mae hwnna'n golygu pethefnos I heddiw, byddwn ni angen gwybod yn sicr pwy sy'n dod. A da ni angen gwybod os da chi jyst yn dod fel ymwelwyr dyddiol hefyd ar gyfer y bwyd. So, fydd o'n benwythnos hyfryd gobeithio. A dwi bron a trefnu cyfarfodydd gweddi arbennig I weddïo am dywydd sych. Ond be bynnag fydd y tywydd gobeithio gen I fendydd gyda'n gilydd. Iawn, yr ail gyhoeddiad yw nos Wener cyntaf o'r Orffennaf. Mae yna ddau beth yn digwydd. Yn gyntaf, yn diwedd Pnawn yn fuan yn y noson, mae yna mabol gampau I clybiau plant ag ysgolion Sul yr ardal. So Siw sydd yn trefnu hwnna, a fydd rhai ohono ni yn helpu Siw efo hynna. So mae hwnna am 5:30 yn cae ysgol yn Llanrug. So mae hwnna ar gyfer plant y oed cynradd. A wedyn, chydig bach yn hwyrach yn y noson, mae gennym ni noson, mae Robin mynd I rhannu amdano fe,
A dwi angen nôl y microffon i Robin. Sorry, Robin. Dyma ni. Great. So, ar nos Wener y cyntaf fis Orffennaf, wythnos sydd wedi Gwener yma, da ni'n cynnal noson so, tîm arwain a ddoli, a mae hynny'n cynnwys y tech team, cos fedrwn ni'n wneud hebddyn nhw. Ac hefyd, i bwy bynnag sydd â diddordeb i fod yn rhan o arwain a ddoli, neu fod yn rhan o'r tech team hefyd. Siawns i fod efo'n gilydd, siawns i addoli chydig efo'n gilydd, dod i'n abod i'n gilydd chydig bach mwy am I fydd na gacan. Diolch fawr iawn, Robin. A wedyn, 2 gyhoeddiad arall. Heno am 6:00, mae Cari Caersalem. I chi sydd heb fod o blaen nid oedfa yw ond hytrach mae y noson anffurfiol, le mae yna gwmni, sgwrs, paned a chacen, a fel arfer bydd yna rhywun yn rhannu I stori. So mae hwnna am 6:00 heno. A wedyn yn olaf, just rhag cysbys, chi'n cofio wnaethon ni ddechrau y bore coffi chydig wythnosau yn ôl. O'n i'n galw fe mae gennym ni ser bach ar bore dy Mercher, o'n i'n galw hwn yn ser mawr. So mae hwnna wythnos I dydd Iau am 2:00 y prynhawn. So ni'n methu galw fe'n bore coffi nawr, na. Pnawn te, nawn ni alw fe. Paned y sgwrs, paned sgwrs. Paned y sgwrs. So hwnna wythnos I dydd Iau, so just flag yw hwnna. So, ffrindiau, nawn ni blygu pen mewn gweddi, a wedyn, Eleri, sorry, mae un peth arall. Ti di fyny siarad nhw'n fel Eleri? Ie, sorry. Mae un peth pwysig arall. Diolch, Leri. Bore da. Dwi'n falch iawn o gyhoeddi bod bachgen bach wedi dod adra at Hef ac Andy, a da ni'n dathlu hynny'n fawr iawn. Dwi wedi cael cip golwg ar y bachgen, a mae o'n gorgeous. Fel ffordd o helpu nhw yn y cyfnod cynnar yma, o'n i'n meddwl fel capel, fel teulu, sy'n ni'n gallu paratoi bwyd, bob yn ail noson, enwedig efo Andy yn mynd yn ôl I waith. Dwi'n siŵr sy'n nhw'n gwerthfawrogi hynna'n fawr iawn. Ac os da chi'n gallu, gret. Os da chi ddim, fydden nhw'n falch iawn o'ch gweddiau chi. Wedyn, dyna ni. Diolch yn fawr iawn. Iawn, Eleri. Iawn, gen I blygu pen mewn gweddi ta. Iawn, o ddiw dad, da ni yn diolch I ti am y diwrnod newydd yma. O ddiw dad, ni'n diolch fod yr heilwen jyst wedi dod allan nawr. A mae'r greadigaeth yn atgoffa ni bod yn y greawdwr, bod yna ddiw mawr pwerus sy'n, da ni'n cael y fraint o'i addoli. O ddiw dad, I ni'n gofyn ti bendithio pawb sydd yma, bendithio rhai sy'n methu bod gyda ni bore yma hefyd. O ddiw dad, da ni'n agored nawr I waith dysbryd I ar o ryddid I ni addoli ti yn rhwydd. Yn enw Iesu. Amen. Dwi'n meddwl beth chi feddwl o'r arbrawf o gael y coeddiadau allan o'r ffordd, so gen I weld sy'n hwnna'n helpu o ran llif pethau. Ond mae Rhys di gosod y cywair yn dydy mewn gweddi. Ond sy'n licio, mae'n eiriau mynd i'n ddangos ar y sgrin o Salm 27. A sy'n licio ni jyst adrodd rhain yn dawel fel gweddi droston ni'n hunain. A Salm 27, adnodau 7 a 8, lle dyn ni'n siarad efo'r arglwydd. O arglwydd, gwranda arna i'n galw arna ti. Bydd yn garedig ata I, ateb fi. Dwi'n gwybod dy fod ti'n dweud, ceisiwch fi. Felly, arglwydd, dwi'n dy geisio di. A jyst y geiriau yna, I ni gofio, dyma beth ni'n neud bore yma. Felly, arglwydd, dwi'n dy geisio di. O dewch I ni godi I ganu, codi am, canu am y pethau mae Iesu wedi wneud a'r pethau mae eto am I wneud mewn godidog ddydd. Codwch, ie? Dydd gyda nefoedd yn o'r lawn o'i foliant, un diwrnod a pechod yn ddi fel y ball.
sydd aeth atom fe anwyd o borwyn i fyw yn ein plith yn esiampl i ni. Gaeddaeth yn grawd ar golau ni'n amlygu ei ogoniant i ni. Byw i fy ngharu, marw i'n achub, mewn beddrod fe gario, fy mhechod i ffwrdd. Codi i'n cyfiawnhau yn rhan a thragwyddo, un diwrnod o dyn o y bydd yn dod, godid o dyn. Un dydd fe arweiniwyd i fynydd Calfaria, un diwrnod fe hoeliwyd i farw ar bren. Gŵr oedd o fydysg yn nefyn a dolyr, yn cario ein pechod, waredwr i wef. Dwylo o gariad, nawr wedi hoelio ar ben dros o fi. Byw i fy ngharu, yn marw i'n achub, mewn beddrod fe gario, fy mhechod i ffwrdd. Yn codi i'n cyfiawnhau yn rhan a thragwyddo, un diwrnod o dyn o fy bydd yn dod, godid o dyn. Un dydd nid oedd angau yn medru ei drechu, un diwys y byd wyd y garreg o'r peth, ac yna fe gododd fe rhaid buddugoliaeth, nawr bydd yr chafu gymryd am beth. Ni ycholagau na beth ei gaethiwo, ei gododd yn fyw. Byw i fy ngharu, yn marw i'n achub, mewn beddrod fe gario, fy mhechod i ffwrdd. Yn codi i'n cyfiawnhau yn rhan a thragwyddo, un diwrnod o dyn o y bydd yn dod, godid o dyn. Godid o dyn. Un dydd bydd Ysgol yn seinio iddo fo, un dydd bydd yr awyr yn ddisglair i ddod, un dydd bendinoedd yn dod a manwyr, waredwr Iesu i mi. Yn byw i fy ngharu, yn marw i'n achub, mewn beddrod fe gario, fy mhechod i ffwrdd. Codi i'n cyfiawnhau yn rhan a thragwyddo, un diwrnod godid o fy bydd yn dod, godid o dyn. Godid o dyn. Godid o dyn. Yn y gymaint o resymau fyna yn doedd. I ni gael ei foli fe, i ni ddiolch iddo fe am y cyfan mae wedi gwneud drosto ni. Felly, dewch i ni ganu beth ar olaf. Beth ar olaf, ac
bob tro dyn ni'n dod yma, dyn ni'n cael y fraint o droi'n meddyliau at yr arglwydd, fod yn meddwl amdano fe, a meddwl am yr arglwydd Iesu yn benodol. A dyn ni'n canu a dyn ni'n moli, ond dyn ni hefyd eisiau cyflwyno'n hunain iddo fe. Dwi am i ni ganu'r gan nesaf, gan ola cyn i'r plant yn gadael ni ar yn heistedd, a dwi eisiau ni ddefnyddio fe fel gweddi. Ac os llwn ni symud i'r slaid y cytgan sydd yn deud, dyma beth di'n gweddi ni. Does neb arall nawr i mi. Neb ond Iesu. Jyst meddyliwch am y geiriau yna. Does neb arall nawr i mi. Neb ond Iesu. Yng nghanol reality anodd bywyd weithiau i lawer ohono ni, mae'n gysur i wybod bod Iesu yma ar yn cyfer ni a does na neb yn debyg iddo fe. So dewch i ni ganu hwn yn dawel gyda'n gilydd. Mewn tawelwch a llonyddwch fewn, mae ti sydd ddiw. Yn nirgelwch dy gwmpai ni, fewn ymhadferir i. Wrth dy ddais nid gwrthod wna. Does neb arall nawr i mi, neb ond Iesu. Ar y groes i'n rhyddhau, a nawr wy'n byw i ganu fawr. Yn yr arfer, yn y dryswch fewn, dyfod wrth y lliw. Ac yn eiliad, fy ngwendidau ti'n rhoi, y gras i'w wneud wyllus di, ac wrth dy lais nid oed a fi. Does neb arall nawr i mi, neb ond Iesu. Ar y groes i'n rhyddhau, a nawr wy'n byw i ganu fawr. Does neb arall nawr i mi, neb ond Iesu. Ar y groes i'n rhyddhau, a nawr wy'n byw i ganu fawr. Rwy'n ymyfrydu yn otiwr, gobaith i gyd ac cyfan o nerth. Mae fy hyfrydwch yn otiwr, nawr ac am byth. Rwy'n ymyfrydu yn otiwr, gobaith i gyd ac cyfan o nerth. Mae fy hyfryd
neb arall nawr i mi, neb ond Iesu, ar y groes sy'n rhyddhau i, a nawr rwy'n byw i gan iddo. Amen. Wel, blant, mae'n amser i chi fynd lawr i'r festri. So, unrhyw un oedran ysgol, lawr i'r festri, unrhyw un iau i'r stafell gefn, efo rhywun yn gofalu amdano chi. A newn ni jyst gweddio wrth i'r plant fynd. Arglwydd, dyn ni'n diolch i ti am y ffaith dy fod ti'n siarad, ddim jyst efo oedolion, yn efo plant a pobl o bob oed. A bod gen ti rhywbeth i ddeud wrth bob un ohono ni. Arglwydd, dyn ni'n gweddio ar y plant ma nawr wrth nhw fynd lawr grisiau. Arglwydd, bendithio rhai sy'n gweithio efo nhw. Bendithio rhai sydd yn cadw cwmni iddyn nhw. Arglwydd, dyn ni eisiau clywed dy lais di, dyn ni eisiau teimlo dy bresenoldeb di yma, ond dyn ni'n gweddio hynny hefyd ar y plant fydd lawr grisiau ac yn y cefn. Bydden nhw'n ymwybodol bod nhw yma gyda ti, a dy fod ti yn ei bendithio nhw ac yn dangos dy heilioni a dy ras tuag atyn nhw. Diolch i ti, Arglwydd, am y cyfan wyt ti i ni, bendithia ni a bendithia Rhys yn arbennig nawr wrth i fe agor y gair ar ein cyfer ni. Gwych, diolch Arwel a'r band am arwain yn mawl ni bore yma. Bendith i'r plant a diolch i'r rhai sydd yn arwain gwaith y plant bore yma hefyd. Felly, da ni wedi gorffen yn cyfres ni, cyfarfod Crist, profi'r wefr, a da ni'n mynd i ddechrau cyfres newydd mis Medi, so am fusoedd yr haf rwan, da ni'n mynd i firing from the hip, dwi'n meddwl. Da ni'n mynd i fynd ar ôl ambell sort of one-offs a pethau. Mae'n dda cael rhyw bwynt yn y flwyddyn lle da ni'n neud hynna, dwi'n meddwl. Just gadael i'r pregethwyr bregethu be bynnag mae Duw di roed ar ei calon a falle ymateb i rhai pethau sy'n codi o'n cwmpas ni ar hyn o bryd. A'r thema dwi wedi teimlo ar ynghalon bore yma, a'r teitl dwi wedi rhoi ar y neges ydy ar gyfer Duw, gwelwch Iesu. Nawr, ddegawdau yn ôl oedd yna wyddoniadur allan, oedd yn deud, for Wales, see England. Ac nath o achosi dipyn o upset yng Nghymru yn amlwg. So dwi'n rhyw fath o gymryd hwnna a droi ei ben i weired. A bore yma dwi eisiau dweud a eisiau cael ni feddwl ar gyfer Duw, gwelwch Iesu. A mae gyda fi ddau ddarlleniad i chi bore yma. Y cyntaf o Hebreaid a wedyn yr ail o Philipiaid. So Hebreaid i ddechrau. Yn y gorffennol pell, roedd Duw wedi siarad gyda'n hynafiaid ni drwy'r proffwydi. Gwnaeth hyn bob yn dipyn ac mewn gwahanol ffyrdd. Ond bellach, yn y cyfnod olaf hwn, sef yn cyfnod ni, mae Duw wedi dewis rhoi popeth... fi jumpo llinell fyna. Ond bellach, yn y cyfnod olaf hwn, mae wedi siarad â ni drwy ei fab. Mae wedi dewis rhoi popeth sy'n bodoli yn eiddo iddo fe. Yr un oedd gyda Duw yn gwneud y bydysawd. Mae holl ysblander Duw yn disgleirio ohono. Mae e'n dangos i ni'n berffaith sut un ydy Duw. Ei awdurdod pwerus sy'n dal popeth yn y bydysawd gyda'i gilydd. Ar ôl iddo ei gwneud hi'n bosib i bobl gael ei glynhau o'i pechodau, cafodd eistedd yn y nefoedd, leifi nawr, ar y sgrin mae wedi cropio fan hyn, eistedd yn y nefoedd, yn y sedd anrhydedd, ar yr ochr dde, y Duw mawr ei hun. A wedyn, Philipiaid. Well fi ddarllen ar y sgrin.
Roedd e'n rhannu'r un natur â Duw, heb angen ceisio gwneud ei hun yn gydradd â Duw, ond dewisodd roi ei hun yn llwyr i wasanaethu eraill, a gwneud ei hun yn geithwas, a dod ato ni fel person dynol. Roedd yn amlwg i bawb ei fod yn ddyn. Yna diraddio ei hun fwy fyth, a bod yn ifydd hyd yn oed i farw. Ie, drwy gael ei ddienyddio ar y groes. Felly, dyma Duw yn ei ddyrchafu i'r safle ucha, a rhoi'r enw pwysica un iddo. Bydd pob glin yn plygu i enw Iesu, pawb yn y nefoedd, ar y ddeiar a than y ddeiar, a bydd pawb yn cydnabod mae Iesu Grist ydy'r arglwydd ac yn rhoi clod i Dduw y Tad. Felly, ar gyfer Duw, gwelwch Iesu. Nôl yn 1995. Pwy oedd ddim yn fyw yn 1995? Sean Gwyn, babi bach fan hyn. Oce, mae hwn yn sgerio. Mwy na be o'n i'n disgwyl. Nôl yn 1995, mi oedd yna gan yn y siartiau, gan ddynes o'r enw Joan Osborne, neu Joan Hughes, Joan Osborne. Ac enw'r gan oedd One of Us. Pwy sy'n cofio'r gan yma? Na ni, oce. Nawr, Meilir. Tid fyny, Meilir. So, no pressure. Right. So, i chi sydd ddim yn... Mae'n tymor yr haf. Chofo, mae athrawon yn neud hyn, dydyn. Cael bach o hwyl yn hymor yr haf. Mae'n iawn i bregethwyr wneud hefyd. Pa mor dda mae dylygyd i? Ti'n gallu gweld hwnna? Ie? Oce. Chwarae di'r piano ta. What if God was one of us? Chi'n cofio'r gama? Yeah? Okay. Just a slob like one of us. Just a stranger on the bus. Trying to make his way home. Well, probably kind of octave lan, but if God had a face, what would it look like? What did I say? And would you want to see? If seeing meant that... Yeah, okay, great. Clap i Meilir. Okay. So... right. So, yeah. Da chi'n cofio'r gan nawr? Mae rhai bod chi'n cofio fe ar ôl y perfformiad perffaith yna. Gan Meilir a fi fyna. Diolch, Meilir. Mae'n i trwy'r nos yn y farfan. Yeah, so, can yn gofyn y cwestiwn, what if God was one of us? A oedd e'n gan oedd ar y radio trwy'r amser yn y cyfnod yna, dwi'n cofio. A lle menwi unrhyw can arall gan Joan Osborne dri yna hi, ond oedd hwnna yn bach o one-hit wonder o be dwi'n cofio. What if God was one of us? A dyna mewn ffordd ydy'r cwestiwn dwi isio edrych arno bore 'ma. What if God was one of us? Nawr, ar rywydd, does dim modd i ni brofi bodolaeth Duw. O leia does dim ffordd o brofi bodolaeth Duw mewn ffordd gallwn ni fesur yn hawdd. Ond eto, mae haneswyr, yn arbennig haneswyr yr hen fyd, yn sicr fod Iesu o Nazareth yn ffigwr hanesyddol. Nid yn unig fod y Testament Newydd yn ôl safonau haneswyr yr hen fyd yn ffynhonnell dibynadwy iawn, ond hefyd mae yna haneswyr eraill o'r cyfnod. Josephus, yr hanesydd Iddewig, Tacitus, yr hanesydd Rhufeinig. Maen nhw i gyd yn sôn am Iesu Grist o Nazareth. Mi oedd e yn ffigwr hanesyddol. A mae'n research assistant i, Paul, sy'n ystod fyny yn y cefn, wedi... Dyma lun, nid
actual llun o Iesu Grist. Dydy Paul hefyd yn y tardys nôl i Palestina. Ond dyma typical llun o sut fysa rhywun o'r rhan yna o'r byd yn edrych yn amser Iesu Grist. A mae'n ddiddorol yn dydy. Tybod, yr Iesu o Nazareth, yr Iesu hanesyddol. Ac so mae haneswyr yn cytuno fod yn yr fath berson a Iesu o Nazareth wedi bod. Ond y cwestiwn mwy felly yw, ai yr Iesu o Nazareth yma oedd Duw? What if God was one of us? Nawr, ar un wedd, mae e'n gwestiwn hurt yn dydy. Mae e'n claim enfawr i rywun wneud. Sut mae dyn cyffredin o Nazareth hefyd yn gallu bod yn Dduw? Sut y gallwn ni ddweud fod y person nath greu y bydysawd a sy'n dal y bydysawd yma gyda'i gilydd hefyd yn berson cyffredin oedd wedi byw ar y ddaear yma fel ni. Ond yr honiad hurt enfawr yma ydy un o'r pethau mwyaf canolog i'r ffydd Gristnogol. Achos fel Cristnogion, da ni ddim yn credu fod Iesu jyst yn atgoffa ni o Dduw. Da ni ddim yn credu fod Iesu jyst yn pwyntio ni at Dduw. Da ni ddim yn meddwl bod Iesu yn rhyw fath o Madame Tussauds o Dduw. Ond da ni yn honni mae Iesu ydy Duw ei hun. Fel oedd yr adnodau yn Hebreaid yn deitha ni. Ond bellach, yn y cyfnod olaf hwn, mae wedi siarad â ni drwy ei fab. Mae'n dangos i ni yn berffaith sut un ydy Duw. Mae'n dangos i ni'n berffaith sut un ydy Duw. Mae Duw wedi bod fel Iesu erioed. Fi oedd na ddim amser lle oedd Duw ddim fel Iesu. Nawr, mae yna duedd gan bobl i feddwl bod Duw wedi cael personality change hanner ffordd trwy'r Beibl. Okay? Dwi hyd yn oed wedi clywed rhai pobl yn dweud fod Duw wedi dod yn Gristion erbyn y Testament Newydd. Dwi wedi clywed pobl yn dweud hynna hyd yn oed. Oedd gyda fi ffrind yn coleg oedd arfer dweud fod Duw yn right wing yn yr Hen Testament a fod yn left wing yn y Testament Newydd. Chyfod? Ac da ni gyd yn chwerthin, ond da ni'n gallu deall pam bod pobl yn dod i'r casgliad anghywir yna, dydyn, o feddwl fod Duw rhywsut wedi newid, neu fod Duw wedi cael change of heart, neu fod Duw wedi cael rhyw PR company ddo mewn a wedi helpu fe newid. Ond na, mae Duw wastad wedi bod fel Iesu. Dim ond fod yna amser mewn hanes lle falle doedden ni ddim wedi sylweddoli a gwerthfawrogi hynny. A mi oedd rhaid ni aros tan fod Duw wedi datguddio, dangos ei hun i ni yn fwyaf clir yn Iesu Grist. Chybod, mae yna weithiau, da chi'n clywed yn dydych am rywun, a da chi'n gallu dod i rhyw syniad yn eich pen sut fath o berson ydyn nhw, ond da chi ddim yn gwybod yn iawn sut ydyn nhw tan bod chi'n cyfarfod nhw wyneb yn wyneb. A mae'r un peth yn gallu bod yn wir efo Duw. Da chi'n gallu clywed am Dduw. Da chi falle'n gallu edrych ar yr sybrydion, a'r cysgodau trwy'r Hen Testament falle. Ond wedyn yn Iesu, da chi'n gallu cyfarfod y person, y Duw go iawn. Ac wrth i chi gyfarfod person wyneb yn wyneb go iawn, weithiau, mae rhaid chi wedyn gadael fynd a rhai o'r preconceptions anghywir oedd gyda chi am y person yna, doedd? Hynny, falle bod chi wedi dychmygu bod nhw'n
oedd yna stori ffynnu gyda Menna i ddweud y gwir, na ddim enwi'r unigolion, ond chybod, mae Menna'n gweithio i'w cyflogwr ers 2 flynedd rwan, a nath i ddechrau gweithio iddyn nhw yn ystod Covid, o fe. So oedd yr holl gyfarfodydd gath i am y blwyddyn a hanner cyntaf gyda'i cydweithwyr i gyd ar Zoom a Teams, ar y sgrin. Ond wedyn chydig wythnosau nhw, gathen nhw rhyw gynhadledd i'r staff am y tro cyntaf ers 2 flynedd. A nath i chyfarfod i cydweithwyr yn y cnawd am y tro cyntaf. A mae yna stori doniol am nath i ddim adnabod un o'i cydweithwyr o gwbl, bod hi wedi bod yn sgwrsio efo hi ar Zoom bob wythnos ers 2 flynedd, achos, basically, oedd hi'n berson lot byrach nag oedd hi wedi dychmygu, tyfod. Ond chi deall y pwynt ydych? Da ni'n gallu cael rhyw syniadau, rhyw preconceptions am sut beth ydy, sut berson ydy Duw. Ond wedyn pan da ni'n cyfarfod Duw yn Iesu, da ni'n gallu gweld yn berffaith sut un ydy Duw. Yn Iesu, da ni yn gweld Duw am bwy yw go iawn. Nawr, da ni'n dathlu penblwydd arbennig heddiw. Dwi'n siŵr eich bod chi gyd yn ymwybodol. Penblwydd pwy yw heddiw? Mae'n benblwydd credo Nicaea. Y Nicaean Creed. Heddiw, ar y 4 ar 15 o Mehefin yn y flwyddyn 325, nath cyngor Nicaea, sef cyngor eglwysig, ddod at ei gilydd i benderfynu sut oedden nhw yn deall person Iesu Grist. So, 1697 o flynyddoedd yn ôl. Am ddegawdau oedd pobl ddim yn gallu deall y dirgelwch yma, am sut oedd Duw yn gallu bod yn berson, sut oedd Iesu'n gallu bod yn berson a bod yn Dduw, oedd yna dirgelwch am y peth. So, pwy gewn ni nawr? Sion Gwyn, tyd fyny. Tyd fyny fa ma'n rwan. I ni sefyll tu ôl y bwrdd fan hyn. Reit, gedi dynnu dyna ni. So, dyma ni. Ni'n cael bach o experiment fan hyn nawr. So, cymera un o'r gwydrau dy law di. Na ni. Okay, so dychmygwch nawr mae'r gwydr yma ydy Iesu Grist. Okay? So, oedd rhai pobl yn meddwl, chybod, so tipia chydig bach o'r dŵr mewn, chybod, rhyw gwarter o'r cwpan. So dyma yw tybod, na ni, So mae dyna ydy diwdod Crist, tybod. A wedyn, mae dyma ydy dyndod Crist, y gwyn fan hyn. Na ni, peda ni mes nawr. Right, tipyn golew ohono fo mewn. Good squash iddo fe. Just vinegar wine o fe. A ddim yn ei wastio stwff da fo. Na ni. A wedyn, oedd rhai pobl yn meddwl, wel, tybod bod dyndod Crist a diwdod Crist bod nhw'n cymysgu gyda'i gilydd, ond wedyn bod fel quality y ddau yn cochi, tybod, bod Iesu bod e ddim wir yn ddyn ac yn wir Dduw wedyn, bod e jyst wedi cymysgu fel hyn. Ond wedyn, yn cyngor Nicaea, nath nhw benderfynu deall person Iesu Grist yn y ffordd wahanol. So nawr un peth eto, so dŵr mewn eto nawr. Gret, diolch. O'n i'n gobeithio fes dyfrawd bach yma, o'n i'n mynd i ofni dyfrawd bach, ond gan fod dod i'n mynd allan, ti'n cael neud. Na, so yr olew nawr, na ni. A wedyn, da ni'n mynd i roi olew mewn tro yma i gynrychioli person Crist. Cario ymlaen, cario ymlaen i fynd, bron i'r top, na ni. A wedyn, oedd y cyngor Nicaea nhw wedi penderfynu, chybod, bod dirgelwch Cristnogaeth yw bod diwdod Crist a dyndod Crist, bod nhw'n distinct, ond eto'n rhan o'r un person, chi'n gwybod. So chi'n gwybod, be mae'r Rhys mlaen fan hyn. Diolch, Sion. Clap i Sion. Okay.
A wedyn nath nhw ddod fyny efo'r geiriau yma. Credaf yn un arglwydd Iesu Grist, un arglwydd, unig genhedlig fab Duw, wedi ei genhedlu o'r tad cyn bob byd, Duw o dduw, golau olau, gwir dduw o wir dduw, wedi ei genhedlu nid ei wneud, o'r un hanfod ar tad, trwy'r hwn y gwneithwyd pob peth. So pam bod pobl 1600 o flynyddoedd yn ôl wedi mynd i'r ffasiwn ffys yn poeni am hyn? Pam mod i wedi cael Sion Gwyn fyny i wneud yr arbrawf wyddonol yma? Wel, y rheswm pam yw bod o yn bwysig. Mae o yn bwysig i ni ddeall ar un llaw fod Iesu yn llawn dduw, achos da ni angen Duw i'n hachub ni, dydan? Ond mae'n bwysig i ni ddeall hefyd fod Iesu yn llawn ddyn. Achos mae hwnna'n golygu fod Duw, oherwydd Iesu, yn dduw a gallwn ni relatio gyda. Yn dduw sydd wedi dewis dod mewn i'r byd yma. Yn Duw y gallwn ni alw yn frawd ac yn ffrind. Yn dduw sy'n gallu cydymdeimlo gyda ni. Yn dduw sy'n gallu crio gyda ni. Ganrifoedd wedyn, ar ôl i'r dynion yn Nicaea feddwl bod nhw wedi sortio fo i gyd allan, oedd yna wraig ifanc o ganolbarth Cymru wedi esbonio fe mewn ffordd lot gwell. A'i enw hi oedd Ann Griffiths, a sgwennu am yna. A mae hi'n dweud fel hyn: O am gael ffydd i edrych gyda'r angylion ffri, i drefn yr iachawdwriaeth, dirgelwch yn ddisydd. Oes, mae yna dirgelwch yn does, fod y Duw mawr wedi dod fel person. Dwy natur mewn un person. So chi'n gweld e nawr? Fatha dwy natur, yr olew a'r dŵr, ond mewn un person, mewn un gwydr. Yn wahanol mwy. Mewn purdeb heb gymysgu yn ei perfeithrwydd hwy. Felly, jyst achos fod Iesu'n ddyn, dwi ddim yn golygu bod e'n llai o dduw, ac achos bod e'n dduw, dwi ddim yn golygu bod e'n llai o ddyn. Mae Iesu Grist yn berffaith yn ei dduwdod ac yn berffaith yn ei ddyndod. O fenaid gwel a ddasrwydd y person dwyfol hwn, y God-man. O fenaid gwel a ddasrwydd. I chi'n gweld pa mor addas ydy Iesu fel Duw i ni. Achos weithiau, da ni angen Duw mawr cryf i frwydro yn brwydrau a'n achub ni'n dydan. Ond weithiau, da ni angen Duw addfwyn, sy'n mynd i fod yn ffrind ac yn frawd i ni. Mae Iesu'n Dduw addas. Dy fywyd mentra arno a bwrw arnodd bwn. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo a holl wendidau gyd. Mae'n dduw i gario'r orsedd a'r ddiafol cnawd a byd. Mae bron fel bod Ann Griffiths wedi rhoi credo Nicaea mewn i awdl. Mae wedi crynhoi mor hyfryd beth yw ei gael Duw sydd yn dduw mawr pwerus, ond hefyd Duw sydd yn berson i ni yn Iesu Grist. Yn ei lythyrau mae Paul yn byrstio allan mewn rhai llefydd i ganu caneuon i Iesu. Nawr mae hwn yn cael ei gochi yn y ffordd mae lot o feiblau wedi cael ei fformatio. Ond yn lot o lythyrau Paul, mae yna sections lle mae Paul yn stopio siarad ac yn dechrau barddoni neu canu. Ac un o'r rhannau hyfryd yna ydy'r darn nes i ddarllen gyna o Philipiaid 2. A na i ddarllen rhai o'r adnodau eto. Roedd e'n rhannu'r un natur â Duw, heb angen ceisio gwneud ei hun yn gydradd â Duw, ond dewisodd roi ei hun yn llwyr i wasanaethu eraill, a gwneud ei hun yn geithwas, a dod ato ni fel person dynol. Roedd yn amlwg i bawb ei fod yn ddyn.
Na mae hwn yn dangos i ni pa mor ostyngedig ydy'n Duw ni, Iesu Grist. Sa hawl gyno fo, ddod mewn i'r byd yma fel brenin, a'r holl pomp a popeth sy'n dod gyda hwnna. Welon ni dipyn o bomp yn Llundain pythefnos yn ôl, do. Sa hawl gan Iesu wneud hynna. Ond mae e'n dewis dod fel person cyffredin. Mae e chydig bach, dwi'n gwybod os wnaethoch chi weld y lluniau wythnos yma o President beth yn cofio sy'n manganu enw fe? Zelensky? Yeah? OK. Yeah, Paul? Yeah, no ni. President Zelensky yn cyfarfod Boris Johnson a rhai o'r arweinwyr gwladol eraill. Oedd Boris a rhai o'r arweinwyr eraill i gyd, chybod, ni siwts posh a'r red carpet allan o'i jumbo jets. Ond oedd Zelensky yna just yn ei khaki t-shirt fel mae e wedi bod dros yn ysod diwetha. Doedd hwnna ddim yn golygu fod Zelensky yn llai o arlywydd, nac yn llai pwysig, nac yn heiddi yr un statws ar arweinwyr eraill. Ond oherwydd be mae bobl yn mynd trwyddo ar hyn o bryd, mae e'n dewis gwisgo mewn ffordd cyffredin, byw bywyd cyffredin, mwyn i'n ieithu hun efo pobl i wlad. A mae hwnna'n helpu ni ddechrau deall gymaint mae Iesu'n caru ni. Sa fo wedi gallu dod mewn i'r byd yma fel brenin brenhinoedd gyda'r holl pomp a'r rhwysg oedd yn dod gyda hynna. Ond oherwydd bod o yn caru ni, mae e'n dewis dod mewn i'r byd yma yn ostyngedig fel person cyffredin mwyn byw bywyd gyda ni, i grio dagrau gyda ni, i gerdded efo ni, ac yn y diwedd i farw drosto ni, achos bod o yn caru ni. Gyda ni ddim Duw sy'n llawn ohono fo ei hun. Mae gennym ni Dduw sy'n wedi ymwadu â fo ei hun mewn ffordd, oherwydd bod o yn caru ni ac eisiau achub y byd yma. Pan dwi'n meddwl am Iesu Grist, pan dwi'n meddwl ynglyn â Iesu Grist y Duw a'r brenin, mae'r math yna o beth yn fysynu. Ond os dwi'n hollol onest, pan dwi'n meddwl am Iesu y person, dwi'n teimlo lwmp yn yngwddf a weithiau deigryn yn llygad. Dyna lle mae maint cariad Duw yn effeithio fi ddyfnawrth. Feddwl bod y Duw y bydysawd wedi dewis dod fel person ata ni. Dwi'n cofio un o'r pethau oedd yn had cu arfer deud, o bod o'n bwysig i ni gofio, mae nid syniad, nid concept fi oedd farw ar y groes, ond person. Duw wedi dewis dod fel person i farw drosto ni. What if God was one of us? Wel, mewn ffordd, God was one of us. Ond mewn ffordd arall, doedd o ddim fel ni o gwbl. Achos nath o fyw bywyd perffaith. A fo ydy'r unig berson ac hefyd ddweud i fod o'n ddyn. Oedd o ddim jyst y dyn gorau, oedd o ddim jyst y dyn perffaith. Oedd e'r Duw ddyn. Ddath mewn i'r byd yma i roi popeth yn iawn. I gerdded bywyd efo chi, sychu'ch dagrau chi. I farw ar y groes, i achub y byd yma a rhoi gwahoddiad i chi i berthyn i'w deyrnas e. Dyma yw y Duw da ni'n cael y fraint o'i addoli bore yma. Gen i blygu pen mewn gweddi. Wel, o Dduw Dad, da ni yn diolch bod ti wedi dewis dangos dy hun i ni yn fwyaf clir ym mherson Iesu Grist. Bod ti y Duw mawr pwerus wedi dewis dod yn agos ato ni yn Iesu. I unrhyw un yma sydd angen cael ei rhyfeddu gan fawredd Iesu y Duw yna, da ni'n gofyn i ti alluogi rhywun i gael y profiad yna.
bore yma. Ond i unrhyw un bore yma Dduw Dad sydd yn mynd trwy amser anodd falle, ac angen cyfarfod Iesu y ffrind, Iesu y brawd bore yma. I ni'n gofyn i'r wedd yna o Iesu gyfarfod rhywun bore yma. I ni'n diolch fod ti yn Dduw addas i ni. I ti yr union Dduw da ni i angen. O Dduw Dad, helpa ni roed i'r ochr rhyw misconceptions i ganddo ni amdano ti. Ac wrth gyfarfod Iesu, gad i'r hyn sydd mewn blur ac allan o ffocws amdano ti, ddod mewn i ffocws wrth i ni edrych ar Iesu. O Dduw Dad, ni'n diolch yn bod ni yn cael ymuno gyda saint yr oesoedd o ddyddiau credo Nicaea drwy ddyddiau emyna angryffus, a bod ni'n cael dweud bore yma bod gyda ni ddyn i gyd ymdeimlo gyda'n gwendidau ni, ond mae gyda ni Dduw i gario'r orsedd ar ddiafol, cnawd a byd. Amen. Da ni mynd i gannu'r emyn yna rwan. Da ni ddim yn canu gymaint o hynny o emynau yn Caersalem dyddiau yma, ond oedd yn addas bod ni'n gorffen efo'r emyn yna bore yma. So diolch Arwel. a fe gyda ni oll, o ran hon, i byth.